Disciple of Jesus, Part 5. Zoux Yesu sai-gorx mienh nyei Ziouv. Lugaa Sou 6 zaang 46 yiemc. Luke chapter 6, verse 46. Luke chapter 6, verse 46. Jesus said, "Why do you call me Lord, Lord, and do not do what I say?" Lugaa Sou 6 zaang 46 yiemc. Yesu gorngv fai Yesu naaic, Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah! Ziouv aah! yaac maiv ei jienv yie mbuox nyei waac zoux? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nyei. Ninh zoux mbuo nyei Ziouv fai? Mbuo gorngv oc, Ziouv aah! Ziouv aah! Mbuo daux gaux oc, fai mbuo gorngv nyei waac mbuo gorngv, Ziouv aah! Hnangv nor nor mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux nyei fai? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo gorngv meih nyei mbuox Ziouv wuov joux waac camv gorx. Mv baac Zaangc Diex, yiem yie mbuo maengc nzunc baav yie mbuo mv nyunc ei nzengc meih waac. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo kauv ganh nyei hnyouv, zaah ganh nyei maengc. Mangc gaax haaix zanc yie mbuo heuc meih zoux Ziouv, dongh yie mbuo zipv meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv ziangh hoc, yie mbuo horpc zuqc heuc meih zoux Ziouv. Mv baac yie mbuo heuc meih zoux Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo gengh muangx meih nyei waac nyei fai? Hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem dieh norm dorngx, kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Hnangv dieh norm dorngx yaac gorngv fih hnangv nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo se gorngv yie mbuo hnamv meih, yie mbuo ziouc ei jienv meih lingc zoux. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo ih ndorm, yie mbuo hoqc taux naaiv hoc dauh gorngv taux gorngv yie mbuo hnangv nor zoux meih nyei sai-gorx, Zaangc Diex. Yie mbuo duqv zaah taux zoux sai-gorx mienh nyei maengc, zoux sai-gorx mienh nyei ginv, zoux sai-gorx mienh nyei fuqv. Fih hnangv nyei, ih hnoi yie mbuo mangc gaax yie mbuo nyei Ziouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo mangc gaax yie mbuo gengh nyunc mbuoqc meih nyei fai? Meih zoux yie mbuo nyei Ziouv nyei fai? Mv gunv gorngv yie mbuo nyunc fai yie mbuo zieqv duqv fai yie mbuo zipv meih zoux yie mbuo Ziouv fai mv zipv, meih daaih zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv. Meih zoux zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, Zaangc Diex. Mv baac nzunc baav yie mbuo mv zipv meih gunv yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo mangc gaax oc, Zaangc Diex, liuz bun yie mbuo haih nyunc yie mbuo nyei maengc mbuoqc meih, ei meih nyei waac ziangh, ei meih waac zoux yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yesu gorngv nyei eix leiz oc, ninh naaic nduqc joux waac hnangv. Ninh gorngv nyei eix leiz se hnangv nor, heuc ninh zoux Ziouv nyei mienh. Heuc ninh zoux Ziouv nyei mienh se oix zuqc mbuoqc ninh nyei mienh, oix zuqc zieqv duqv ninh nyei mienh, oix zuqc muangx ninh nyei waac nyei mienh. Naaic hnangv nor nyei. Mv baac heuc Ziouv aah! Ziouv aah! nyei mienh, mv ei jienv ninh nyei waac zoux nyei mienh naaic, benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Meih mbuo zoux haaix nyungc heuc yie zoux Ziouv aah! Ziouv aah! mv baac mv ei nyei waac zoux? Yesu hnangv nor gorngv oc. Liuz ninh borqv jienv mingh se gorngv haaix dauh ei Tin-Hungh nyei waac zoux naaic se hnangv gomv biauv yiem la'bieiv-baengh wuonv oc, maaih sic nyei ziangh hoc daaih wuonv. Yie haiz mienh camv gorx gorngv taux gorngv, yie sienx Yesu daaih lauh aqv. Yie zipv Yesu daaih zoux yie Njoux Ziouv duqv mbu'ziex mbu'ziex hnyangx, yiem wuov norm deic-bung, yiem wuov norm deic-bung, mienh dorh yie sienx mi'aqv, mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac. Mv baac yie oix naaic dongh nyungc mienh. Yie naaic gaax meih mbuo, wuov nyungc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo maengc nyei fai? Ih hnoi ih zanc mv norm ziangh hoc naaiv, Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Fai meih kungx gorngv taux gorngv yie sienx Yesu zoux nyei Njoux Ziouv nyei, mv baac Yesu mv zeiz zoux Ziouv gunv meih maengc? Mv haih hnangv nor nyei. Naaiv hnangv nor, mbuo buatc oc, maaih haaix nyungc yienc yiem meih maengc benx mbiuv, gorngv meih naaiv duqv Tin-Hungh yienc meih maengc? Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Se gorngv hnangv nor nor, meih gengh duqv Yesu zoux meih Ziouv nyei mienh, meih zuqc maaih mbiuv gorngv meih maengc gengh yienc. Meih mv haih dongh wuov dauh mienh oc. Weic naaiv jienv nyei, haaix dauh zoux meih nyei Ziouv naaic jienv haic dongh joux waac naaic. Yie hnangv ih hnoi gorngv taux naaiv oc, mbuo ganh zuqc naaic taux mbuo ganh, haaix dauh zoux yie nyei Ziouv? Haaix dauh gunv yie nyei maengc? Bun Tin-Hungh zoux Ziouv fai bun ganh zoux Ziouv? Meih mbuo zaangc Tin-Hungh fai mbuo zaangc zien? Maiv gunv meih ginv mbuoqc Tin-Hungh fai mv mbuoqc Tin-Hungh nor, Ging-Sou naaic ninh mengh nyei, ninh gorngv Tin-Hungh naaic zoux Ziouv, zoux zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, zoux duqv, ninh weic zuqc ninh zeix nyungc-nyungc daaih, ninh daaih zoux wuov deix nyei Ziouv. Mv baac camv nyei zieqv mv duqv ninh. Naaiv mbuo zoux domh mienh nor, zeiz hnangv mbuo maaih fu'jueiv naaic, maaih deix fu'jueiv mv zieqv duqv oc. Yie caux dauh ong gorngv waac, ninh nyiemv bun yie muangx oc. Domh mienh naaic, Janx naaic, mienh gox mienh, m'jangc dorn nyiemv nor gengh mbuoqc horngh nyei. Hnyouv ngaengc nyei mienh oc, ninh gorngv taux ninh zoux nyei gong, zinh ndaangc naaic ninh zoux ziex nyungc gong, benx domh m'jangc dorn nyei gong oc, benx baeng nyei mienh, benx ตำรวจ nyei mienh, naaic mv zeiz nyiemv nyei jauv oc. Mv baac yiem ninh hnyouv, yiem ninh sin naaic ninh nyiemv cuotv weic zuqc nyungc oc. Weic zuqc ninh nyei fu'jueiv mv zieqv duqv ninh. Ninh gorngv ninh fu'jueiv mv daan gorngv ninh dorh fu'jueiv haaix kouv aqv, fu'jueiv mv heuc ninh zoux die, mv zieqv duqv ninh. Ziex laaic lauh mv caux ninh gorngv waac, ziex laaic lauh mv caux ninh jiu tong. Mv heuc ninh, corc gorngv mv benx nyei sic bun taux ninh. Mv gunv dauh fu'jueiv ndongc haaix zieqv mv duqv ninh zoux domh mienh oc. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, ninh daaih zoux die, zoux ninh nyei die oc, fai daaih zoux ninh nyei maa. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mv gunv gorngv mbuo fu'jueiv zien duqv mbuo, zungv heuc mbuo, mv baac dongh yungz nyei mienh daaih zoux domh mienh. Daaih hnangv nor nyei, mv gunv mienh zien duqv gorngv Yesu Giduc zoux Ziouv oc, ninh daaih zoux zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv Yesu Giduc se zoux maanc muotc nyei Ziouv. Mv baac ninh lengc jeiv oix sienx Tin-Hungh nyei mienh nyunc mbuoqc ninh, nyunc zipv ninh, nyunc muangx ninh zoux Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei oc, ninh oix sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor zoux. Ninh se gorngv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux naaic, maaih mbiuv yiem ninh mbuo maengc oc, maaih evidence, maaih proof gorngv mbuo gengh mbuoqc ninh. Mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh naaic zuqc maaih mbiuv yiem ninh mbuo maengc nyei. Sienx Tin-Hungh mienh zoux ninh sai-gorx naaic hnangv nor. Weic naaiv Yesu oc, maaih mienh camv gorx gan jienv ninh, yiem ninh doz benx dauh baamh mienh coc, maaih mienh camv gorx gan jienv Yesu mingh oc. Maaih deix mienh oix nyanc hnaangx daaih se daaih gan Yesu, weic zuqc ninh mbuo nyei sie, ninh mbuo deic-bung naaic ziouc mv maaih ga'naaiv nyanc oc. Mingh taux Yesu uix 5000 dauh mienh, uix 4000 dauh mienh, uix deix 5000 naaic kungx m'jangc dorn hnangv, liemh sieqv dorn funx nzengc, liemh fu'jueiv funx nzengc, ziepc lengh cin mienh. Yesu hnangv nor uix oc, ninh mbuo nyei sie daaih ninh mbuo gan jienv mingh weic zuqc duqv hnaangx nyanc. Maaih deix mienh maaih mienv muoqv ninh mbuo, maaih mienv bieqc ninh mbuo, maaih baengc yiem ninh mbuo sin, mv maaih zinh nyaanh zorc, oix Yesu tengx ninh mbuo zorc baengc, ninh mbuo gan jienv mingh lorz Yesu. Maaih deix mienh oc, haiz gorngv Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, oix gan jienv mingh mangc taux. Wuov nzunc hnoi oc, maaih mienh camv gorx gan Yesu mingh. Liuz Yesu faaux gu'nguaaic mbong mingh zunh kuv fienx oc. Liuz zunh nyei jauv ninh gorngv taux gorngv, haaix dauh zoux ninh sai-gorx mienh zuqc siev jienv ninh ganh nyei maengc. Haaix dauh gan ndaam jienv ninh ganh ziepc nzaangc jaax. Haaix dauh benx Yesu nyei sai-gorx nyei mienh oc, mv daan hnangv zuqc nyanc ninh orv, hopv ninh nziaamv, maaih gengh oix zuqc daic weic ninh, oix zuqc siev nyei nyungc weic gan Tin-Hungh. Hnangv nor gorngv taux mienh camv nyei biaux nzengc, zengc ninh sai-gorx hnangv, zengc ninh wuov deix gong-zoh hnangv. Mbuo buatc naaic hnangv nor nyei. Zien nyei bun mbuo mangc taux weic naaiv mbuo hoqc taux norm hoc-dauh gorngv taux zoux Yesu sai-gorx mv zeiz hungh hec. Zoux sai-gorx nyei maengc, sai-gorx nyei ginv, sai-gorx nyei juoqc setv, mbuo buatc taux sai-gorx nyei ziex nyungc yiem sai-gorx nyei maengc hnangv nor. Ih hnoi mbuo buatc taux mv daan gorngv zoux sai-gorx naaic duqv fuqv, mv baac sai-gorx nyei ziouv naaic jienv haic. Haaix dauh zoux meih ziouv? Da'yietv oc, mbuo hoqc taux the Lordship of Christ over all creations. Yesu Giduc zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv, zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv daaih oc. Ging-Sou gorngv mengh nyei Yesu zoux Ziouv. Gong-Zoh Sou da'10 zaang 36 yiemc. Tin-Hungh zoux maanc muotc nyei Ziouv oc. Mengh nyei bun mbuo hnangv nor. Mv baac ninh zoux Ziouv gunv duqv meih nyei maengc nyei fai? Naaic ih hnoi mbuo naaic daaih naaic hnangv nor. Yesu ninh daaih zoux Ziouv weic zuqc ninh zeix nyungc-nyungc daaih. Mv baac yie oix, yie hiuv duqv naaic ninh zoux Ziouv gunv meih maengc ih hnoi nyei fai? Yesu ninh zoux Ziouv oc, gunv meih nyei maengc nyei fai? Se gorngv Yesu zoux Ziouv oc, maaih eix leiz gorngv mbuo mbuoqc nzengc ninh, ei nzengc ninh, ei ninh hatc nyei waac. Yesu ganh gorngv, mbuo zoux haaix nyungc heuc yie Ziouv aah, Ziouv aah, yaac mv ei jienv yie gorngv nyei waac zoux? Yesu hnangv nor naaic taux ninh sai-gorx mbuo. Se gorngv mbuo gorngv Ziouv aah, Ziouv aah, Yesu zoux mbuo Ziouv, mbuo zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux. Se gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo zuqc ei jienv ninh lingc zoux. Yaagorpc gorngv, kungx gorngv mbuo sienx hnangv mv ei jienv zoux maiv lamh longc. Mienv sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei sin zinh jienv weic zuqc mienv hiuv duqv gorngv ninh zuqc dingc zuiz. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 15 yiemc ninh gorngv, yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih Giduc, bun ninh zoux Ziouv. Yiem meih mbuo nyei hnyouv mbuo taaih ninh zoux Ziouv nyei fai? Maaih deix gorngv lorqc, mbuo gorngv Ziouv, Ziouv gorngv deix nyei lorqc. Ziouv naaic maaih deix Ziouv, mbuo gorngv Ziouv mv baac benx zunc nyei oc. Benx haaix jauv mbuo zunc nyei mienh. Maaih deix gorngv ninh zoux Ziouv nor, maaih mbuo mv muangx ninh waac, mbuo mv mbuoqc ninh waac, mbuo mv ei ninh waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Ninh hnangv naaiv haih zoux mbuo nyei Ziouv, corc mbuo mv ei ninh waac naaic. Naaiv naaic gorngv daan daan Janx nyei waac fai dorn daan waac, waac doix-dekc. Se gorngv Tin-Hungh zoux meih Ziouv, meih mv muangx ninh waac naaic, mv haih hnangv nor. Se gorngv meih sienx Tin-Hungh, meih mv ei ninh waac naaic, mv haih hnangv nor nyei. Mbuo sienx ninh naaic, ninh oix zuqc zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mienh nyei waac gorngv oix zuqc taaih Giduc. Yiem Janx nyei waac naaic, Janx nyei waac naaic benx imperative oc. Janx-Gikc waac naaic benx imperative mood, benx command, hatc nyei waac nyei. Naaiv mv zeiz gorngv meih oix taaih fai oix muangx fai oix mbuoqc fai duqv nyei mv mbuoqc, duqv nyei mv haih hnangv nor. Se gorngv meih gorngv meih sienx Tin-Hungh, meih oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Se gorngv Yesu zoux meih Ziouv, meih oix zuqc muangx ninh waac. Naaic hnangv nor nyei. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic hnangv nyei. Hnangv Baulo gorngv mbuox Lomaa Zingh nyei mienh nor, weic naaiv Giduc daic mingh aengx nangh daaih, weic oix zoux ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh nyei Ziouv. Yesu Giduc mv daan gorngv zoux ziangh jienv mienh nyei Ziouv hnangv, daic mingh nyei Ziouv oc. Ninh gorngv nyungc-nyungc bun mbuo mangc taux Lomaa Sou 14 zaang da'9 yiemc. Yesu ninh njiec daaih oc. Mv daan gorngv njiec daaih ninh zoux Ziouv. Ih zanc ninh zoux Ziouv, nqa'haav ninh zoux Ziouv, ninh yietc liuz zoux Ziouv, maiv goiv yienc. Maiv gunv ninh zoux meih Ziouv fai mv zoux meih Ziouv yiem gunv meih nyei maengc oc, ninh daaih zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv, weic zuqc ninh zeix nyungc-nyungc daaih, nyungc-nyungc maanc muotc yiem ninh nyei buoz-ndiev. Weic naaiv ninh gorngv dauh dauh oix zuqc nyiemc Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 11 yiemc ninh gorngv, mv gunv ih zanc fai oc meih mv nyiemc, mv gunv gorngv jiex daaih mienh mv nyiemc oc, nqa'haav hingv mienh mv nyiemc oc, maaih hnoi oc, mienh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh oc se zoux Ziouv, Yesu Giduc zoux Ziouv. Naaiv jienv yiem mbuo nyei maengc oc, se gorngv ih zanc mbuo zieqv duqv ninh zoux Ziouv gengh longx bun mbuo oc. Mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc mbuoqc ninh, haih ei ninh. Mv baac se gorngv mbuo mv zieqv duqv, maaih hnoi mbuo oix zieqv duqv. Mv gunv gorngv ninh mv zoux Ziouv gunv meih nyei maengc, maaih hnoi meih oix zieqv duqv. Norm-norm cing-mborqc oix zuqc gueic njiec. Ninh gorngv norm-norm mbietc oix zuqc gorngv Yesu Giduc zoux Ziouv. Naaiv jienv nyei oc, maiv gunv ih zanc mv nyiemc, maaih hnoi oc ninh mbuo zieqv duqv. Mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mv sienx Tin-Hungh, ninh mv ginv sienx lorqc, maaih hnoi ninh mbuo zieqv duqv Yesu Giduc se zoux Ziouv. Mv gunv gorngv ninh mv zeiz zoux ninh mbuo Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, mv baac gengh zoux Ziouv, zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv. Jiex nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, Yesu zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv oc, mbuo buatc taux. Weic naaiv ninh gorngv weic zuqc ninh zeix nyungc-nyungc daaih. Gong-Zoh Sou 10 zaang 36 ninh gorngv maanc muotc nyei Ziouv. Yesu Giduc naaic zoux maanc muotc nyei Ziouv, Tin-Hungh naaic zoux maanc muotc nyei Ziouv. Maaih eix leiz gorngv nyungc-nyungc se ninh nyei. Se gorngv ninh zoux Ziouv naaic, nyungc-nyungc zoux ninh nyei oc. Da'hnangv mbuo gorngv naaiv nyei Ziouv nyei, mbuo zoux ninh nyei bou nor, nyungc-nyungc benx Ziouv nyei. Nyungc-nyungc se ninh nyei, yaac goux jienv nyungc-nyungc. Mv daan gorngv mv dauh Ziouv zeix nyungc-nyungc da'hnangv, nyungc-nyungc ninh goux jienv nyei. Cuotv liuz mbuo zieqv duqv oc, naaiv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo zoux nyei sic oc, mbuo benx gorngv hnangv. Maaih mienh camv hungh hec gorngv oc, Yesu zoux Ziouv, mbuo gorngv Ziouv oc, mv baac mbuo nyei maengc mbuo gengh hnamv duqv muonc nyei fai? Nyungc-nyungc ninh gunv jienv, nyungc-nyungc mbuo mbuoqc ninh yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Yesu zoux Ziouv gunv mbuo se benx mv zeiz gorngv nyei waac hnangv, mv baac benx ziangh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih gorngv yie zipv Yesu nyei. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo dorh yie gorngv deix waac maah oc, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Mienh gorngv ninh mbuo, Ziouv aah, yie zipv meih zoux nyei Tin-Hungh. Mienh haih dorh jienv ninh mbuo hnangv nor gorngv nyei lorqc, mv baac ninh mbuo nyei maengc oix zuqc ginv ei jienv ziangh, ei jienv zoux dongh ninh mbuo gorngv nyei waac gengh mbuoqc Tin-Hungh. Yesu zoux nyei oc, zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo hnangv nor gorngv naaic mv gaux nyei. Ziouv aah, yie zipv meih daaih zoux nyei Njoux Ziouv. Naaic mv gaux bun mbuo. Meih zoux nyei bun cing gorngv oc, meih za'gengh maaih ninh zoux Ziouv yiem meih nyei maengc nyei fai? Weic naaiv Yesu ganh gorngv oc, meih mbuo zoux haaix nyungc heuc yie zoux Ziouv aah, Ziouv aah, mv baac mv ei jienv yie gorngv nyei waac zoux? Ei Ziouv nyei waac naaic bun cing gorngv mbuo heuc ninh zoux Ziouv naaic gengh zeiz hnangv nor. Maiv maaih haaix norm dorngx oc, yiem mbuo nyei maengc. Dongh mbuo se gorngv mbuo maaih norm dorngx yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo camv yaac mbuo nyei maengc naaic maaih deix mienh paaix zoux ziex nqanx nyei. Mv norm dorngx naaic yie bun Tin-Hungh zoux Ziouv nyei lorqc, mv nqanx naaic bun Tin-Hungh zoux Ziouv, mv norm ziangh hoc bun lorqc, mv baac maaih deix naaic mv bun. Mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo norm-norm dorngx nyungc-nyungc bun ninh zoux Ziouv, weic zuqc ninh zeix daaih, ninh zeix nyungc-nyungc daaih, nyungc-nyungc oc, yiem ninh buoz-ndiev ninh zoux nyungc-nyungc zeix daaih nyei Ziouv. Da'nyeic nyungc oc, se gorngv ninh zoux zeix daaih nyei nyungc Ziouv nor, ninh oix zoux meih nyei Ziouv, lengc jeiv dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. The Lordship of Christ over all lives. Yesu Giduc oc, zoux Njoux Ziouv yaac zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei nyuoqc, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc gunv mbuo nyei maengc oc, yiem naaiv seix zaangc naaiv. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac oix zuqc mbuoqc ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, oix zuqc mbuoqc ninh nyei waac nyei hnangv nor. Naaiv nor yie gorngv eix leiz hnangv nor, bun muonc jiex, bun mangc hungh hec jiex naaic. Meih gorngv meih sienx Yesu nor, mv baac meih nyei maengc meih zoux sic daaih doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou oc. Meih gorngv ninh zoux meih Ziouv naaic mv zeiz. Naaic hnangv nor Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac liuz mbuo zoux sic doix-dekc Tin-Hungh nyei waac nyei eix leiz naaic hnangv nor. Ninh mv haih zoux mbuo nyei Ziouv se gorngv mbuo zoux sic doix-dekc taux ninh nyei waac. Weic naaiv cing nyei bun mbuo oc, mbuo mangc taux Ging-Sou naaic, daaih yie bun mbuo mangc muonz nyei buatc taux Ging-Sou. Maaih mienh naaic ninh mbuo pienx Ging-Sou camv nyei yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo gorngv yie mbuo nyiemc Tin-Hungh nyei waac. Maaih mienh dorh jienv mbuo sienx daaih, yie gorngv nor, mv gunv ndongc haaix lauh, ziex ziepc hnyangx jiex daaih fai, ninh mbuo gorngv ninh mbuo pienx Ging-Sou camv, ninh mbuo gorngv, maaih mienh dorh jienv yie sienx Tin-Hungh lorqc, yie zipv Yesu zoux nyei njoux Ziouv lorqc, yie sienx Yesu mi'aqv. Ninh mbuo maengc yietc maiv yienc, ninh mbuo zoux nyei sic naaic kungx orqv nyei jauv, waaic nyei sic yiem ninh mbuo maengc hnangv. Mv baac ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo gorngv, yie sienx mi'aqv lorqc, zinh ndaangc maaih dauh mienh dorh yie mbuo yietc biauv mienh sienx mi'aqv lorqc, ninh mbuo gorngv mv deix waac mi'aqv. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor nyei, gorngv liuz mv deix waac naaiv ninh mbuo sienx mi'aqv naaic, ninh mbuo hnangv nor gorngv aqv. Ging-Sou ninh gorngv longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Zeiz lorqc, ninh mbuo longc nzuih nyiemc mi'aqv oc, ninh mbuo hnyouv yietc maiv sienx, weic zuqc ninh mbuo hnyouv mv sienx, ninh mbuo nyei maengc zoux maiv ei Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac yiem ninh mbuo maengc. Weic naaiv ninh mbuo pienx Ging-Sou gorngv nyei jauv oc. Duqv njoux naaic mv zeiz kungx gan jienv mienh gorngv nyei waac duqv njoux oc. Naaic mv zeiz hnangv nor nyei. Duqv njoux naaic weic zuqc mbuo sienx Yesu. Mbuo gorngv deix waac nor, mbuo nyei hnyouv mbuo sienx zeiz nyei hnangv nor, Yesu gengh zoux Ziouv. Ninh zoux doz benx dauh baamh mienh njiec daaih yiem ziepc nzaangc jaax daic weic yie. Da'faam hnoi ninh nangh daaih, yie sienx ninh hnangv nor sienx. Yie sienx ninh gorngv nyei waac wuov nzunc hnoi yie dorh nyei maengc ei jienv ninh nyei waac ziangh yie nyei maengc, weic zuqc yie dorh nyei maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac bun cing gorngv yie sienx ninh nyei waac. Wuov nzunc hnoi zorqv meih sienx Yesu, meih ziouc duqv njoux. Mv zeiz mienh dorh jienv deix gorngv deix waac duqv njoux. Zoux weic naaiv mbuo mv duqv nduov mbuo ganh oc. Maaih dauh mienh dorh jienv yie gorngv liuz deix waac duqv njoux mi'aqv loh. Yie zoux haaix nyungc sueih binc yie zoux yiem nyei maengc aqv. Nyei maengc daaih yietc nyungc mv yienc oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei, mv zeiz gorngv loz nyei nyungc baav jiex deix hnangv oc. Weic naaiv se gorngv meih nyei maengc oc, zanc-zanc buatc zoux orqv nyei sic, zoux waaic nyei sic, zoux doix-dekc taux Tin-Hungh waac, meih oix zuqc kauv meih ganh nyei maengc, kauv meih ganh nyei hnyouv, mangc gaax meih za'gengh sienx kaux Tin-Hungh nyei fai. Yie gorngv nyei waac yie mv cai taux mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc. Mv baac yie oix mbuo zaah mangc mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh nyei. Weic zuqc yie mv oix bun mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih i diuc jauv hnangv. Maaih hnoi mbuo qiex dangx mingh buangh Tin-Hungh oc. Yesu gorngv, longx haic nyei bou bieqc daaih naaiv caux yie bieqc norm domh yinh. Yesu haaix nor gorngv mbuox mbuo oc? Liuz mbuo duqv caux ninh yietc liuz yiem. Fai Yesu haih gorngv mbuox mbuo gorngv, orqv haic nyei mienh, zoux waaic nyei mienh, leih nqoi yie, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Haih i diuc jauv yiem mbuo nyei maengc hnangv. Weic naaiv yie se daaih gorngv mbuox mbuo zuqc kauv mbuo ganh nyei maengc, zaah gaax mbuo gengh mv daaih gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo gengh zoux mbuo nyei maengc zuangv Tin-Hungh nyei fai? Maaih mienh hnangv nor piex, Yaakopv ninh gorngv jauv kungx sienx hnangv meih ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Yaakopv Sou 2 zaang 17 yiemc mingh taux 20 yiemc. Kungx sienx hnangv meih ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Mienh dorh jienv meih gorngv liuz mv deix waac naaiv oc, sorng meih nyei maengc mv ei jienv meih sienx nyei waac naaic, maiv lamh longc bun meih taux meih nyei. Mv zeiz gorngv mienh dorh jienv gorngv liuz mv deix waac, yie sienx Tin-Hungh mi'aqv loh, yietc liuz mv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, yietc liuz mv mingh lorz Tin-Hungh, yie gorngv liuz mv deix waac daaih duqv njoux mi'aqv lorqc. Daaih hnamv jienv gorngv daaih duqv njoux, maaih hnoi nor daaih yie qiex dangx nor daaih Tin-Hungh bun yie bieqc tin-dorngh aqv. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor nyei aqv. Meih fungc oix hnangv nor dorh meih maengc mingh ndouv, mv dorh meih maengc mingh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, benx maaih mbiuv nyei sic yiem meih maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo hnangv haaix nor sienx se gorngv mbuo mv ei. Mbuo hnangv nor sienx Yesu, se gorngv mbuo mv ei Yesu nyei. Naaiv naaic gorngv deix waac, mbuo mienh nyei waac ganh zungv doix-dekc doic aqv. Meih hnangv nor sienx Yesu, se gorngv meih mv ei Yesu nyei waac. Se gorngv ninh hnangv nor zoux meih Ziouv, se gorngv meih mv muangx ninh waac. Naaic mv mengh baeqc, daan waac mbuo mienh nyei waac zungv doix-dekc doic mi'aqv. Mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc naaic, ninh hnangv nor zoux mbuo nyei Ziouv. Se gorngv ninh mv zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo hnangv nor sienx ninh. Mbuo sienx taux ninh nyei lorqc. Sienx taux ninh naaic mv haih bun mbuo duqv njoux oc. Mbuo zuqc sienx ninh. Sienx taux naaic mv tengx duqv mbuo, oix zuqc sienx Yesu Giduc, ei jienv ninh nyei waac zoux yiem meih mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo za'gengh mv haih zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, liuz fai zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, liuz zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv liuz, mbuo nyei maengc naaic mv yienc, mv ei ninh nyei waac. Yie sienx gorngv mbuo mv haih nyei. Ging-Sou waac gorngv daaih naaic mbuo mv haih oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh baeqc nyei, se gorngv Yesu longc ninh nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih, mbuo mv haih zoux ei jienv mbuo ganh nyei maengc, ei jienv mbuo nyei hnyouv hanc nyei jauv. Mbuo zuqc ei Tin-Hungh. Mbuo duqv njoux weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh naaic cing yaac mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei haaix nyungc sic. Mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo duqv njoux weic zuqc Yesu nyei en, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Weic mbuo sienx kaux Yesu, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nangh daaih, mbuo sienx, mbuo sienx ninh zoux nyei sic gaux bun mbuo nyei maengc. Mbuo zipv ninh nyei nziaamv daaih nzaaux mbuo oc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv baac sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nyei mienh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, mbuo mv haih zoux orqv jienv mingh, mv zeiz haih zoux waaic jienv mingh yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo zuqc bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo buatc za'gengh maiv zeiz jauv yietc dangh oc. Mbuo mienh waac gorngv aac, za'gengh mv zeiz jauv yietc dangh. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mv bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu nyei mv baac mbuo mv mbuoqc ninh gunv mbuo. Mbuo mv haih heuc ninh zoux Ziouv mv baac mv muangx ninh nyei waac. Gengh hnamv zaic, gengh mv haih hnangv nor cuotv daaih nyei. Weic naaiv hnangv nor oc, mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic, mbuo zipv ninh zoux mbuo Njoux Ziouv, yaac zipv ninh zoux Ziouv, mbuo zipv ninh daaih gunv mbuo nyei maengc. Mbuo zoux nyei oc, mbuo ziangh nyei naaic biux mengh taux mbuo sienx nyei. Naaiv hnangv nor nyei, mv zeiz mbuo gorngv nyei. Mbuo haih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx nyei oc, mv baac mbuo zoux nyei bun cing mbuo sienx nyei oc. Naaic hnangv nor, hnangv jiex yiem maengc mbuo hoqc taux nor, dongh mbuo zuqc sinx, dongh mbuo zuqc seix mbuo nyei sienx fim nyei ziangh hoc, bun mbuo haih souv wuonv mbuo nyei sienx fim naaic dongh norm coc buatc duqv nqaengc jiex. Tin-Hungh naaic mbuo buatc taux ninh oix gunv mbuo nyei maengc, mv baac mbuo zuqc nyunc mbuoqc ninh, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo haih ginv. Da'faam nyungc oc, mbuo hoqc taux naaiv janx nyei waac gorngv the Lordship of Christ as evidence in discipleship. Zorqv mbuo zoux sai-gorx nyei mienh naaic, zoux Yesu sai-gorx nyei mienh oix zuqc maaih zoux Yesu, maaih Yesu zoux Ziouv nyei zorng-zengx oc. Yesu zoux Ziouv zorng-zengx naaic maaih camv nyei, mv baac yie gorngv deix i ziex nyungc bun mbuo mangc taux. Da'yietv nyungc oc, zoux Yesu sai-gorx, dongh maaih Yesu zoux Ziouv nyei sai-gorx nyei zorng-zengx naaic, da'yietv nyungc naaic muangx waac. Muangx Ziouv nyei waac fai gorngv muangx Ziouv nyei waac benx yietc nyungc mbiuv gorngv taux gorngv mbuo benx Yesu nyei sai-gorx, benx gorngv mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo muangx Tin-Hungh waac. Lugaa Sou 6 zaang 46 yiemc, Yesu gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah! Ziouv aah! Maiv ei jienv yie mbuox nyei waac zoux? Muangx Ziouv nyei waac naaic benx oc, muangx Ziouv nyei waac naaic bun cing gorngv mbuo maaih Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Muangx waac naaic nyungc hnangv nor nyei, bun mbuo mangc cing nyei. Mv muangx waac naaic bun cing gorngv mbuo goiv nzuih laengz gorngv hnangv, nzuih gorngv hnangv baac hnyouv mv ei oc. Liuz wuov zanc nzuih gorngv cuotv hnangv, mbuo nyei maengc zungv ei, mbuo nyei hnyouv zungv ei. Wuov zanc mbuo zoux nyei oc, mbuo zoux nyei naaic, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zoux nyei naaic gauh mbui deix mbuo gorngv nyei. Mbuo gorngv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac mbuo zoux nyei naaic gauh mbui deix mbuo sienx. Sienx naaic mbuo zoux nyei naaic bun cing oc. Mbuo mangc taux liuz mbuo muangx Tin-Hungh waac naaic bun cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx, fai gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv fai mv zoux mbuo nyei Ziouv. Sai-gorx nyei mbiuv naaic mv zeiz yiem mbuo gorngv, mv baac yiem mbuo zoux. Mbuo muangx longx oc. Zoux Yesu sai-gorx nyei mbiuv naaic mv zeiz yiem mbuo gorngv, mv baac yiem mbuo zoux nyei sic. Naaic hnangv nor, meih haih gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei lorqc, meih haih gorngv mienh dorh meih gorngv deix waac lorqc, meih haih gorngv jiex daaih jiex daaih ziex hnyangx meih zipv Tin-Hungh, meih mbuo hmuangv doic hnangv nor gorngv nyei lorqc. Mv baac mv gunv meih hnangv nor gorngv baac meih zoux nyei sic naaic benx mbiuv gorngv meih sienx Tin-Hungh. Loz nyei nyungc jiex nzengc, meih benx siang-zeix daaih fai? Meih maengc gengh maaih nyungc goiv yienc nyei fai? Fai mv baac yaac goiv yienc daaih dongh wuov dauh loz wuov dauh mienh. Zinh ndaangc meih mv gaengh sienx Tin-Hungh daaih dongh zoux nyungc sic, ih zanc meih sienx Tin-Hungh daaih zoux nyungc sic, meih mv gaengh goiv yienc, Tin-Hungh mv zeiz zoux meih Ziouv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Naaic jienv nyei, naaic mbuo ganh nzuonx mingh mangc muonc deix, zaah longx, mbuo zuqc hnangv mbuo rienh nyei jiu-baang nor, mbuo haiz liuz zien doz nzuonx mingh zaah mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv, mbuo gengh zuqc jorm hnyouv ei jienv naaic zoux. Sai-gorx nyei mbiuv naaic mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei. Mv zeiz gorngv mienh dorh yie gorngv liuz, mv zeiz gorngv yiem mbuo oc, mbuo mbuox mienh fai oc, gorngv yie sienx duqv haaix haaix lauh, mv baac yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo ziangh nyei maengc. Naaiv jienv nyei oc, Yo^han Sou 13 zaang 13 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo heuc yie zoux sai-diex yaac zoux Ziouv. Yesu gorngv mbuox naaiv deix sai-gorx mienh oc, Meih mbuo heuc yie zoux sai-diex yaac zoux Ziouv, meih mbuo gorngv duqv horpc nyei, weic zuqc yie za'gengh zoux aqv. Ninh gorngv se gorngv mbuo heuc ninh zoux Ziouv, mbuo ei jienv ninh waac zoux. Ninh daaih zoux Ziouv nyei oc, se gorngv mbuo ei jienv ninh waac zoux, zuqc aqv, naaic horpc aqv. Mbuo hiuv duqv ninh zoux Ziouv nyei, mv baac mbuo mv ei ninh waac zoux. Mv gunv ninh zoux Ziouv gunv nyungc-nyungc, mv baac ninh mv zeiz zoux Ziouv gunv meih nyei maengc. Naaiv jienv bun mbuo Gong-Zoh Sou ninh gorngv 10 zaang 36, Yesu Giduc naaic zoux maanc muotc nyei Ziouv. Naaiv cing gorngv bun mbuo mangc taux nyei, ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv, ninh zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv. Hnangv nor naaic mbuo ziangh mbuo nyei maengc bun cing gorngv ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Da'yietv nyungc oc, muangx Ziouv nyei waac se benx yietc nyungc mbiuv fai zorng-zengx oc, gorngv taux gorngv Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc muangx waac. Da'nyeic nyungc oc, buangh mv bieqc hnyouv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo buangh ziex nyungc camv gorqv, buangh mv bieqc hnyouv sic yiem mbuo nyei maengc, mv baac mbuo nyei sienx fim mv goiv yienc, mv mbungh mbienv nyei. Yie loc gorngv taux hnangv nyaiv nyiuv, maaih deix mienh duqv longx nyei ziangh hoc buatc ninh mbuo jorm hnyouv gorngv lorz Tin-Hungh. Yie buangh zuqc mv dien sic nor buatc ninh mbuo namx hnyouv nzengc leih Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo buatc cing nyei oc, se gorngv Yesu gengh zoux meih Ziouv yiem meih maengc naaic, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih oc, meih mv mbungh mbienv yiem meih maengc. Sienx wuonv oc benx yietc nyungc mbiuv gorngv taux gorngv Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc sai-gorx dongh zuqc hoic nyei wuov deix, ninh mbuo yaac sienx wuonv Tin-Hungh. Yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo zuqc hoic wuov deix, ninh mbuo yaac sienx wuonv Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo zuqc hoic ninh mbuo tuix bouc mi'aqv, mbuo hiuv duqv naaic Tin-Hungh mv zeiz zoux Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Ninh mbuo longc nzuih gorngv liuz aqv, mv baac ninh mbuo maengc naaic mv oix ei Tin-Hungh. Zien nyei oc, Yesu mbuox gan ninh wuov deix mienh oc, mv dungx heuc ninh zoux Ziouv se gorngv ninh mbuo mv oix ei ninh nyei waac. Naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv taux Lugaa Sou naaic bun cing nyei oc, mbuo mv haih heuc ninh zoux Ziouv, mbuo mv oix ei ninh waac. Liuz nor, se gorngv mbuo heuc ninh zoux Ziouv nor, mbuo nyei maengc naaic mv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic baac, ninh daaih zoux Ziouv mv yienc yiem mbuo nyei maengc. Buangh zuqc kouv naanc, naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaic corc bun mbuo gauh haih nitv fatv Tin-Hungh, mv zeiz leih go Tin-Hungh, mv zeiz namx hnyouv. Mbuo mangc taux zorqv mienh buangh zuqc kouv naanc namx Tin-Hungh deix, mbuo buatc nyei oc, cing nyei. Se gorngv ninh mbuo mv zaah longx, zaah longx ninh mbuo maengc, Yesu naaic mv zeiz zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv Yesu zoux Ziouv gunv jienv nyungc-nyungc nyei sic, mv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic baac ninh mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei, weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv jienv nyungc-nyungc nyei. Naaic hnangv nor nyei, heuc Yesu zoux Ziouv naaic mv zeiz benx waac-nzamc. Mbuo mv zeiz gorngv, O, Ziouv aah, Ziouv aah, hnangv deix mienh nor, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu ninh gorngv, ninh borqv jienv gorngv, mbuo muangx longx deix Yesu gorngv oc, borqv jienv mingh, mienh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Mv duqv heuc yie zoux naaic. Se gorngv mbuo mv ei jienv yie gorngv nyei waac zoux, mv duqv heuc yie zoux naaic. Yesu gorngv, borqv jienv yiem Lugaa Sou 6 zaang 47 mingh taux 47 gorngv, Haaix dauh daaih lorz yie, Haaix dauh sienx Yesu oc, daaih lorz yie, haaix dauh daaih lorz yie, haiz yie nyei waac ei jienv zoux, yie oix bun meih mbuo hiuv duqv wuov dauh hnangv haaix nor. M'dauh mienh maaih juoqc setv nyei. Se gorngv haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, zipv Yesu zoux ninh mbuo Ziouv, zipv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, ninh mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mienh mangc duqv hiuv nyei ninh mbuo hnangv haaix nor. 41, 48 yiemc ninh gorngv, ninh se hnangv laanh mienh gomv biauv wetv duqv ndo, bangc la'bieiv-baengh gu'nguaaic ceix jiez, wuom yiemx wuom guaatv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc ceix duqv wuonv. Mbuo nyei maengc naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc wuom yiemx, maaih ziex nzunc wuom guaatv, maaih ziex nzunc zuqc nziaaux buonc daaih, nziaaux zunc, nziaaux jieqv, ziex nyungc wuom-laangc yiem koiv buonc daaih yiem mbuo maengc ziex nyungc oc. Mv baac se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh waac, mbuo ei Tin-Hungh waac oc, mv gunv maaih haaix nyungc sic baac mbuo nyei maengc maiv mbaang. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei, buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc naaic benx mbiuv gorngv Yesu zoux mbuo Ziouv, mbuo gengh sienx Tin-Hungh fai mv sienx aqv. Ninh gorngv eix leiz nor, mbuo, se gorngv mbuo heuc Ziouv, Ziouv, mbuo zuqc muangx ninh nyei waac. Muangx ninh nyei waac nyei mienh mbuo mangc duqv hiuv nyei, ninh mbuo maaih zorng-zengx, maaih juoqc setv yiem ninh mbuo maengc nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv mienh gomv biauv nor wetv duqv ndo oc. Ninh mbuo njiec nzungh ndo hnangv ndiangx njiec nzungh ndo. Mbuo buatc nziaaux buonc mv deix hnangv dien hnangv, ndiangx dongh mv maaih nzungh nquaah mv wuonv deix nauv nzengc oc. Mv baac dongh nzungh ndo, njiec nzungh ndo, maaih wuom, maaih Tin-Hungh waac yungz jienv maengc nyei mienh, ninh mbuo njiec duqv ndo mv deix oc, nzungh ndo wuonv nyei mienh oc. Mv gunv hnangv nor baac, hnangv la'bieiv nor wuonv nyei dorngx oc. Mv gunv hnangv nor maaih haaix nyungc sic yiem mbuo maengc baac, mbuo mv mbaang, mbuo wuonv nyei yiem mbuo maengc. Buangh zuqc sic yiem mbuo maengc naaic, sinx mbuo, bun mbuo gauh mienh mangc duqv cing gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv yiem mbuo maengc. Hnangv nor nyei, mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem mbuo maengc naaic, buatc mbuo daaih lorz Tin-Hungh, gauh nitv fatv Tin-Hungh, bun cing gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv oc. Mv zeiz gorngv buangh zuqc sic oc, leih go Tin-Hungh. Maaih sic nyei ziangh hoc naaic bun cing mbuo nyei gorn-ndoqv naaiv hnangv nor nyei. Maaih sic nyei ziangh hoc bun cing gorn-ndoqv, maaih sic ziangh hoc bun mbuo mangc gaax mbuo muangx Tin-Hungh fai mv muangx. Ndaawitv Hungh diex ninh gorngv, yie buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, yie dorh yie ganh mingh doqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buangh zuqc sic, mbuo mingh lorz Tin-Hungh waac, mingh lorz Tin-Hungh fai mbuo zoux haaix nyungc? Sic yiem maengc bun qangx mbuo oc. Sic yiem maengc naaic bun qangx mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh. Sic yiem maengc bun qangx mbuo nyunc mbuoqc Tin-Hungh. Sic yiem mbuo nyei maengc naaic bun qangx mbuo lorz Tin-Hungh. Sic yiem mbuo nyei maengc naaic bun qangx mbuo surrender oc. Mbuo gorngv, Ziouv aac, yie gengh mv haih zoux aqv. Yie gengh bangc meih hnangv. Yie gengh bangc meih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, weic zuqc yie ganh mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic, mv maaih za'eix aqv. Naaiv hnangv mbuo buatc mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox fai bueix jienv ndie-sai biauv zuqc paaix fai mbuo mv maaih za'eix, mv maaih zoux aqv, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh naaic hnangv nor. Sic yiem mbuo nyei maengc naaic bun mbuo haih hnangv nor bangc kaux Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, da'faam nyungc oc, maaih zorng-zengx fai mbiuv. Goiv yienc nyei maengc benx mbiuv maaih Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Goiv yienc nyei maengc oc. Da'yietv mbuo mangc taux, mbuo mangc taux ziex nyungc mv baac naaiv da'faam nyungc goiv yienc nyei maengc. Goiv yienc nyei maengc oc, muangx waac nyei maengc yietc nyungc, buangh zuqc sic nyei maengc, sinx nyei maengc yietc nyungc. Naaiv da'faam nyungc oc, goiv yienc nyei maengc benx mbiuv. Mv dauh mienh naaiv ndongc haaix baac, zinh ndaangc maaih dauh mienh oc, lorz qangx daix mienh, sienx Tin-Hungh daaih zunh kuv fienx. Mbuo Baulo hnangv nor, zinh ndaangc lorz qangx hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac hiuv duqv Tin-Hungh daaih ninh goiv yienc nzengc. Ninh gorngv, Ziouv aah, meih oix yie zoux haaix nyungc? Sienx Tin-Hungh daaih wuov norm ziangh hoc hnangv, ninh gorngv, Ziouv aah, meih oix yie zoux haaix nyungc? Ninh mv zuov jienv ziex laaic lauh tov Tin-Hungh mangc gaax, Ziouv aah, meih oix yie zoux haaix nyungc? Tin-Hungh dorh mingh koiv-huaang, deic-bung-huaang oc. Mingh wuov deic-bung-huaang njaaux ninh 3 hnyangx, liuz 10 lengh hnyangx yiem wuov ninh mbuo laangz oc. Ninh nqa'haav Tin-Hungh sai longc ninh zoux gong. Ninh sienx ninh Tin-Hungh, ninh gorngv, Ziouv aah, meih oix yie zoux haaix nyungc? Goiv yienc nyei maengc se benx mbiuv gorngv maaih Yesu zoux Ziouv nyei sai-gorx nyei mienh. Baulo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Gong-Zoh Sou 22 zaang da'10 yiemc, mingh lorz mienh, zorqv mienh wuonx loh, mingh lorz qangx hoic mienh aqv. Taux ndaamv-jauv sienx Tin-Hungh daaih oc, zipv Tin-Hungh daaih, Ziouv aah, meih oix yie zoux haaix nyungc? Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Naaiv bun duqv nqaengc gorngv mbuo ganh zaah mbuo ganh nyei maengc oc. Nyei maengc caux ih zanc caux zinh ndaangc dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic maaih goiv yienc nyei fai? Zorqv zinh ndaangc mv zingx nyei mienh ih zanc maaih zuqc zoux zingx. Zinh ndaangc mv zaqc nyei mienh oc, ih zanc maaih zuqc zoux zaqc nyei mienh. Zinh ndaangc mv zien nyei mienh oc, ih zanc maaih zuqc zoux zien nyei mienh. Goiv yienc nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Zinh ndaangc zoux orqv nyei sic oc, ih zanc zuqc zoux kuv sic. Zinh ndaangc mv zingx oc, ih zanc mbuo zuqc zoux zingx. Naaic hnangv nor nyei, goiv yienc naaic hnangv nor. Weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh oix zuqc maaih naaiv nyungc goiv yienc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc benx mbiuv. Hnangv yie gorngv, mv zeiz daaih doqc wuov dauh mienh daaih zoux wuov nyungc sic. Gorngv ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh aqv, naaiv nyungc mienh naaiv baaic waaic Tin-Hungh nyei mbuox oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo, naaiv nyungc mienh naaiv Ziouv gorngv, leih nqoi yie, mv hiuv duqv meih oc. Aav daaih Yesu gorngv taux mbuox mbuo mangc mengh nyei, yie oix bun mbuo mangc mengh nyei Ging-Sou taux naaiv. Weic naaiv zoux Yesu sai-gorx naaic mv zeiz zoux haaix nziaauc jauv. Weic naaiv yie longc biaa norm buoqc zaangc njaaux taux nor hoc dauh oc. Weic zuqc oix bun mbuo mouz laanh mienh zaah mangc taux naaiv. Liuz mbuo buangh Yesu, Yesu gorngv, longx haic nyei bou bieqc daaih. Mv zeiz gorngv leih nqoi yie orqv haic nyei bou yie mv hiuv duqv meih. Zoux sai-gorx nyei mienh naaic jienv nyei oc, oix zuqc maaih goiv yienc. Yiem mbuo sienx liuz Tin-Hungh jiex daaih taux ih zanc naaiv gengh zuqc maaih goiv yienc oc. Maaih deix mienh buangv zuqc maengc hoic maengc sic daaih yienc maaih nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo gengh zuqc yienc. Yesu za'gengh zoux hungh, zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, gunv norm-norm dorngx, gunv nyungc-nyungc sic yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Naaic mbuo naaic taux naaic nyei, fai mbuo ganh zoux Ziouv gunv mbuo ganh oc? Yie sienx Yesu nyei lorqc, mv baac yie zoux haaix nyungc, oix zoux haaix nyungc ei yie ganh fai ei Tin-Hungh nyei waac? Zuqc mv zuqc ei Tin-Hungh nyei waac? Haaix nyungc horpc zuqc zoux ei Tin-Hungh nyei waac fai ei yie mbuo ganh, ei mienh, ei deic-bung? Haaix dauh zoux meih nyei Ziouv meih hiuv duqv nyei lorqc. Weic naaiv zungv haaix dauh zoux meih Ziouv meih hiuv duqv nor, meih yaac hiuv duqv taux setv mueiz ziangh hoc meih hnangv haaix nor nyei. Weic naaiv nqaengc nyei oc, maaih hnoi mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo mv maaih dorngx gorngv, gorngv mbuo mv haiz jiex naaiv. Mbuo zuqc kauv ganh nyei hnyouv oc, mbuo hiuv duqv oc, haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv. Weic zuqc mbuo nyei maengc naaic maaih mbiuv nyei gorngv mbuo gengh maaih goiv yienc nyei maengc nyei fai, mbuo muangx Tin-Hungh nyei maengc nyei fai, buangh zuqc sic mbuo nyei maengc hnangv nor yienc nitv Tin-Hungh nyei fai oc. Mbuo dorh daaih longc hnangv nor, mbuo gorngv taux gorngv Yesu zoux Ziouv oc, Yesu zoux Ziouv gunv mbuo maengc, mbuo dorh daaih longc hnangv nor daaih longc oc. Yesu se zoux Ziouv, mv gunv ninh zoux Ziouv gunv mbuo fai mv gunv mbuo nyei maengc, ninh daaih zoux Ziouv naaic Ging-Sou mengh nyei. Mv baac ninh oix dongh wuov zoux ninh nyei sai-gorx wuov deix mienh, oix dongh gorngv nyiemc Yesu, oix ndaam mengh gorngv sienx Yesu nyei mienh wuov deix, zoux ginv oc bun ninh zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei oc hnangv nor, nyiemc ninh. Se gorngv mbuo nyiemc Yesu, Yesu nyiemc mbuo. Se gorngv mbuo mv nyiemc Yesu, Yesu mv nyiemc mbuo. Mbuo muangx longx deix naaiv deix Ging-Sou, yie bun mbuo muangx longx deix. Matv^taai Sou da'7 zaang 24 yiemc mingh taux 27 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Hnangv naaiv, haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac, Yesu gorngv, haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh yiem gu'nguaaic. Mv dauh mienh nyei maengc naaic wuonv oc, mv gunv maaih haaix nyungc sic baac ninh nyei maengc wuonv nyei, weic zuqc ninh longc Tin-Hungh nyei waac ceix ninh nyei maengc. 26 yiemc, Mv baac haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv ziouc mbaang lomh-lomh nyei mbaang mi'aqv. Mv dauh mienh nyei maengc naaic mv maaih wuonv oc. Maaih deix sic hnangv mbaang mi'aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv gomv biauv yiem sai-ziou, mbuo mingh koiv maah, caaiv jienv koiv, jiex daaih deix i norm i ziex norm buoqc zaangc, yie mbuo mingh taux koiv-hlen mingh caaiv jienv koiv oc. Liuz koiv yiem wuom faaux naaic haaix yaauc gorngv zuqc mbuo nyei zaux oc. Liuz koiv naaic yietv njiec nor, mbuo hiuv duqv oc, sai-ziou naaic muonc mv muonc nyei njiec, yiem jienv haaix m'zing biangh mv biangh nyei oc, haaix jangx mbuo nyei zaux naaic mv maaih nyungc wuonv, haaix jangx mbuo haih ndorpc nyei, hiuv duqv haih ndorpc la'bieiv muonc jienv mingh hnangv oc. Mv baac mbuo buatc wuom haapv jienv njiec naaic sai-ziou nzaanx jienv mingh, yietc nyungc mv wuonv haaix mongh longh nyei. Naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc naaic mv wuonv oc, lingh lingh ging king nyei yiem. Se gorngv mbuo mv ceix yiem Yesu Giduc, muangx Ziouv nyei waac nyei sai-gorx ceix wuonv ninh mbuo nyei maengc oc, yiem Tin-Hungh. Domh sic, domh nziaaux, domh laangc buonc daaih, mv baac ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv yiem Tin-Hungh oc. Liuz ninh mbuo kuotv yietc ndo, yaac yiem jienv wuonv nyei dorngx, mv gunv maaih haaix nyungc sic daaih yaac mv mbaang. Mv baac se gorngv mbuo mv ceix yiem Tin-Hungh oc, mv dien sic mbuo buatc mbaang mi'aqv. Weic naaiv mbuo buatc maaih sienx Tin-Hungh mienh buatc faaux njiec njiec bieqc bieqc cuotv, mv maaih oc. Mbuo horpc zuqc hlo jienv mingh yiem Tin-Hungh. Yietc hnyangx mbuo gauh zuangv Yesu Giduc, yietc hnyangx zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Mv zeiz gorngv yietc hnyangx faaux njiec njiec daaih dongh laanh mienh nyanv oc. Mbuo mienh mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv 10 hnyangx jueiv hopv nyorx nor, mbuo hiuv duqv gorngv, ov, naaic gengh benx nyungc sic. Mv baac maaih ziex dauh mbuo benx duqv 30 hnyangx mbuo nyei lingh wuonh aqv, mv baac mbuo corc hopv nyorx hnangv, mbuo corc mv haih nyanc orv hnangv Baulo gorngv nor. Naaic jienv nyei mbuo nyei maengc nyei mbuo zuqc mangc taux naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo zieqv duqv Yesu zoux maanc muotc nyei Ziouv, mbuo yaac zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo zipv ninh daaih zoux Ziouv gunv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc ziangh mbuo nyei maengc ei jienv ninh nyei waac zoux. Mv haih ziangh oc. Naaiv maaih ziangh hoc mbuo mau nyei lorqc. Yie gorngv daaih naaiv, mv zeiz gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac naaic maaih ziangh hoc mbuo mv mau, mv zeiz. Maaih ziangh hoc mbuo mau, maaih nzunc baav mbuo ei jienv oc, mbuo ginv dorngc yaac maaih. Mbuo hnangv haaix nor oc, mv baac zorngv mbuo zoux dorngc, mbuo mau, mbuo aengx dorh mingh taux bun mbuo nyei hnyouv aengx nyiemz fingv jiez daaih yiem Tin-Hungh nyei waac. Baulo ninh gorngv, cuotv liuz Singx Lingh dorh nyei mienh maiv maaih haaix dauh haih gorngv Yesu zoux Ziouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang da'3 yiemc, cuotv liuz Singx Lingh dorh jienv mbuo, mbuo mv haih gorngv ninh zoux Ziouv. Mbuo nyei maengc leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv oix doqc Tin-Hungh waac, mbuo mv oix caux ninh gorngv waac daux gaux, mbuo mv oix nyiemc ninh, mbuo mv oix buoqc zaangc. Naaiv mbuo mv zuqc mangc taux nyungc nyei, se gorngv mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaic leih go leih go Tin-Hungh. Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv buoqc zaangc Tin-Hungh naaic daaih benx nyungc mbiuv mbuo nyei maengc leih go Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh nyei maengc naaic nitv fatv Tin-Hungh, caux Tin-Hungh juangc, caux Tin-Hungh jiu tong naaic mv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh nyei maengc naaic gapv zunv daaih maaih Tin-Hungh zoux Ziouv naaic mv oix doqc ninh nyei waac, mv oix mbuoqc ninh nyei waac, mv oix muangx ninh nyei waac. Mv maaih haaix dauh hnangv nor nyei. Mv baac se gorngv mbuo buatc maaih naaiv deix mbiuv, maaih naaiv deix zorng-zengx cuotv daaih, maaih naaiv deix sic nor, mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh mbuo maengc leih go Tin-Hungh camv jienv mingh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Yesu nyei waac gorngv naaic mengh nyei oc. Mbuo mv haih gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv cuotv liuz Singx Lingh dorh jienv mbuo, se gorngv mbuo mv bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv oc, aqc duqv bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh za'eix. Singx Lingh oc, bun zoux Yesu nyei sai-gorx nyei mienh haih zanc-zanc zoux ei jienv Ziouv. Zoux da'yietv oc, mbuo buatc Singx Lingh naaic hnangv, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc. Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc nor, mbuo ziouc haih maaih ziangh Singx Lingh nyei biouv. Ging-Sou ninh gorngv ziangh Singx Lingh bun daaih nyei biouv naaic bun mbuo haih zoux dongh teix. Naaiv jienv nyei, se gorngv mv zeiz Singx Lingh bun qaqv ziangh Singx Lingh nyei biouv naaic, mbuo mv haih zoux deix nyungc. Weic naaiv jienv nyei oc, mv gunv mbuo zipv fai mv zipv Yesu daaih zoux Ziouv, mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic. Mv baac sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc bun ninh, oix zuqc nyunc bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo zoux ninh sai-gorx nyei mienh, weic zuqc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuo muangx deix oc. Yesu ninh gorngv, Ziouv gorngv, Yie ziangv jienv yie ganh nyei maengc laengz waac gorngv, norm-norm cing-mborqc oix gueic njiec baaix yie, sung-sung nzuih yaac oix nyiemc yie zoux Ziouv, zoux Tin-Hungh. Mv gunv mbuo gorngv ninh zoux mbuo Ziouv fai mv zoux, maaih norm ziangh hoc mbuo zieqv duqv naaic. Maaih norm ziangh hoc mbuo buatc taux naaic. Naaiv Lomaa Sou 14 zaang 11 yiemc oc. Yie naaic gaax mbuo ndiev hnangv nor ih hnoi oc, mbuo duqv haiz liuz oc. Ih hnoi mbuo duqv haiz liuz, ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Fai gorngv Yesu daaih zoux Ziouv lorqc, maaih ninh mv gunv mbuo nyei maengc, mbuo mbuoqc ninh, mbuo ei ninh, mbuo muangx ninh waac nyei fai? Mbuo maaih mbiuv nyei fai oc? Yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih mbiuv gorngv ninh zoux mbuo Ziouv nyei fai? Ninh zoux Ziouv oc, mv daaih gorngv zoux Ziouv hnangv, hnoi-hnoi zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc nyei fai oc? Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Meih se longx haic, hnyouv zingx nyei bou, bieqc daaih maah! Mbuo nzuonx seix oc, mbuo maaih i nyungc Yesu gorngv taux mbuo oc. Yesu zoux Ziouv nyei mienh oc, maaih hnoi mbuo buangh Yesu naaic maaih i nyungc gorngv taux Yesu gorngv oc. Da'yietv nyungc yiem Matv^tai Sou 25 zaang 21 ninh gorngv, Yesu gorngv, Meih longx haic nyei bou oc, hnyouv zingx nyei bou, gunv bieqc daaih caux yie njien-youh maah! Tin-dorngh maaih njien-youh dorngx, bieqc daaih yiem naaiv njien-youh dorngx oc. Naaiv benx waac-beiv oc, gorngv taux gorngv mv dauh mienh zingx nyei bou liuz duqv caux Tin-Hungh goux gunv oc nyungc-nyungc. Ninh hnangv nor gorngv maaih nyungc mienh, meih dongh longx haic, hnyouv zingx nyei mienh, gunv bieqc daaih njien-youh nyei dorngx oc. Fai Yesu oix gorngv oc mbuox ninh gorngv, Leih nqoi yie mingh, yie liemh mv hiuv meih. Matv^tai Sou 7 zaang 21 taux 23, Yesu gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Haiz hnangv. Kungx dongh ei oc, mbuo ei naaic benx mbiuv taux gorngv mbuo sienx nyei. Mbuo mv haih heuc Ziouv aah! Ziouv aah! mv baac mv ei jienv zoux. Yesu gorngv mv dungx heuc yie Ziouv aah! Ziouv aah! mv baac mv ei jienv yie gorngv nyei waac zoux. Se gorngv mbuo heuc ninh zoux Ziouv, mbuo zuqc ei jienv ninh. Kungx heuc jienv yie Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix oc, mv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv tin-dorngh Diex eix zoux deix duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz wuov norm hnoi, mienh camv oix mbuox yie, Ziouv aah! Ziouv aah! Aengx gorngv nzunc nor, Ziouv aah! Ziouv aah! Ziouv aah! Ziouv aah! Oc, hnangv naaiv gorngv, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh waac, yaac zunh mienv cuotv, yaac zoux ziex ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic camv. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh, gaanv biaux nqoi yie maah! Haiz hnangv, zoux waaic nyei mienh, zoux orqv nyei mienh, mbuo buatc ninh gorngv taux mbuo zoux nyei sic naaic aengv taux mbuo sienx nyei jauv oc. Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nyei fai? Zoux Yesu zoux mbuo Ziouv, mbuo zipv ninh zoux mbuo Njoux Ziouv, zipv mbuo zoux ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo duqv njoux oc. Mv baac duqv njoux mienh mbuo zoux nyei sic naaic zuqc maaih mbiuv maaih aengv cuotv daaih benx zorng-zengx hnangv nor nyei aqv. Ninh gorngv, maaih mienh camv gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Mv baac Yesu gorngv, Leih nqoi yie mv hiuv duqv, weic zuqc mbuo zoux orqv nyei sic. Zoux orqv nyei sic, Tin-Hungh naaic ninh zoux cing-nzengc. Tin-Hungh ninh cing-nzengc, oix mbuo zoux cing-nzengc nyei. Cing-nzengc naaic aengv taux gorngv mbiuv taux gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz. Mbuo fungc gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo zoux waaic nyei sic, Tin-Hungh naaic cing-nzengc. Ninh zoux zuqc daic weic mbuo nyei zuiz, mbuo hnangv naaiv baamz jienv zuiz mingh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv duqv zoux doix-dekc taux Tin-Hungh waac oc. Weic naaiv yie longc biaa norm buoqc zaangc njaaux taux mbuo, gorngv taux norm hoc-dauh, weic zuqc norm hoc-dauh naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Mbuo mangc taux gorngv zoux Yesu sai-gorx nyei mienh naaic mv zeiz hungh hec. Maaih mienh camv gorngv gan jienv Yesu mingh oc. Liuz Yesu gorngv taux zoux sai-gorx nyei eix leiz hnangv, mienh biaux nzengc. Mbuo duqv hoqc taux zoux Yesu sai-gorx nyei mienh oc. Gorngv taux sai-gorx mienh zuqc hnangv nor, zoux sai-gorx nyei mienh aqv zuqc hnangv nor ginv. Zoux sai-gorx nyei mienh aqv zuqc maaih haaix nyungc zorng-zengx. Zoux sai-gorx nyei mienh aqv zuqc duqv haaix nyungc fuqv. Liuz ih hnoi mbuo gorngv taux zoux sai-gorx nyei mienh nyei Ziouv naaic se hnangv nor. Mbuo nzuonx mingh mbuo ganh kauv mangc gaax, nzuonx mingh mangc gaax. Liuz mbuo mangc gaax mbuo zoux ninh naamh nyouz, zoux ninh sai-gorx, ninh zoux mbuo nyei Ziouv nyei fai? Mbuo hiuv duqv nyei oc. Ninh zoux Ziouv mv gunv ninh zoux mbuo Ziouv fai? Norm-norm ziangh hoc ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo zuqc ginv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc zoux ziangh hoc mbuo gorngv, Ziouv aac, meih oix yie hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor gorngv nyei oc. Hnangv nor mbuo zoux ei jienv ninh nyei fai? Fai mbuo zungv mv mangc taux ninh waac, mbuo zoux haaix nyungc ei mbuo ganh nzengc?